Nyuj no tsis noj ntsev kiag. Es me ntsis qos thiab ces pub tas na, pub qos tas ces tsis tshua noj ntsev heev nyuj no. No kawg kiag nyuj ces sib txeeb nte taws pem no na. Cov nyuj uas nyob du lug no na. Ib tug xyuas nyuj yuav tshiab nrad no mus rau qhov tsev no na. Tag nrho tej pab nyuj no yog yus tib leeg xwb mas ntshe coob thiab na, tab sis mas ob tswv nyuj no ces nyuj tseem tsawg na. Xyoo puas ntej ntxiv kom vam ntsis tso. Tag nrho yog 17 tus, 17, 18 tus. Cov heev no, heev yog peb tus na, peb tus heev dub yam nkaus na. Tab tus no kub ntev na, tus nyuj tej zaum ntshe yuav loj siab tsis tshua zoo nqaij heev tab sis mas tus no yuav siab tsawv na, dua lus tsawv siab tsawv na. Thiab kub zoo tus no, no nto nyuj kub zoo heev tus no. Tus tid mas loj siab zoo kev na, dua ntev siab ntshua tes taw loj tab sis tus tid kub hauv lus. Thiab tus heev dub no, tus no mas tej zaum tsis loj heev, tus no tej loj nto nyuj li no xwb. Twb zaj 4 xyoos nyuj tej, 4 xyoos, 5 xyoos nyuj tej. Tau pub ntsev kom cov nyuj no swm ntsev na, cov nyuj no tuaj pub qos xwb tsis tshua swm ntsev na. Xyuas nyuj pem no ces plab zais zis xwb, yuav xya tiag tus no, yuav xya txog tes li ntawd. No tiag tiag hnub no, toj siab no ces cua nplawm ntws no thiab ces no tshaj plaws li. Tawm no ces zoo nkaus yus ces twb yuav tshee xwb na, tshuav qhov tshee nas xwb na. Tshuav qhov ua li thaum me nyuam yaus da dej ntuj no, kuv hniav sib tog nkij nkawj nkij nkawj tsis tau muaj qhov ntawd xwb na, rau qhov yus hnav ris tsho tuaj ces tsis muaj qhov no no li ntawd xwb, txias zias xwb na. Zaj siab no yeej no heev, huab cua los txias thiab nag tshauv kom tsis no ces no heev tas zog na. No no kawg nkaus ces nyuj sib txeeb nyob hauv tsev na, sib txeeb nte taws no xwb. Tus maum no ob hnub ib hawb puas tas zog, ob hnub kheev zog thiab mas cia pub, ob pub txiv mov txhaj ntxiv mab nto ntxiv, ob hmo peb hmo ntej rau tuaj saib seb puas kheev zog, yog tias kheev zog no ces yuav dawm lawm no, tsis kheev yog tuaj mas nqa tshuaj tshiab tuaj rau noj rau haus. No los los nag no ces lub tsev me me tsis txaus nyuj nyob kiag na. Nyuj ces tshee nas xwb, no dua heev os. Nqaij ces laim daws, nqaij ces laim dais na. Caw li caw tshee tshee cov no, no kawg kiag li. Tus no, ub, los nag ob tug kub twb rov qab plhis ntxiv kiag qhov ntawd no yog ob sab. Twb plhis kiag lub plhaub no tshuav lub txha, tus txha kub qhov dub dub ntag yog. Rov qab plhis kiag ib theem ib nti, qhov tawv su su, sab kub sab xis qhov tawv su su, tus poob no yog muab ntes laib muab ntes, koj muab ntes ces laib no qhov no na. Los nag ces plhis no, los nag plhis tus txha mos sab nraud no. Nyob pem tshav no yuag dhau thiab, tus nyuj tsis mos tsis tau loj heev na. No nto nyuj no kub ntev zoo, zoo nkauj lawm tus no. No yog dab tsi? Ib pawg khau qhov no na. Xws li qhov no twb yog kuv tuaj zoo nkaus noog los ua ib lub zes ntawm saum lub ru tsev kawg saum no na. Ib lub zes ntxias txaij saum tau khaub saum no na. Zes ntxias txaij qhov no. Qhov muaj peb tug khaub no na, tsaus tsaus pom tsis kav tab sis lub zes ntxias txaij qhov no. Muaj lub zes ntxias txaij qhov no ces hnub puas no mas rau tuaj saib seb puas nyob lawm. Neb kuv tuaj twb pom ntxias txaij los nteg qe ya plaws lawm xwb hos, thiab ob hnub no kuv tuaj ntshe rau rau taws no tsis los xwb os. Thiab tsis paub ho tsis los nteg qe xwb os, ob hnub kuv tuaj twb pom los twb pom ya mus na. Pawg khaub ces noog sau los ua zes na. Cov nws lob twg cas lob leb ntau luaj, ib nyuag tsuag ntau luaj no. Lub zes ntawm qhov khaub, muaj ib qhov khaub qhov kawg nkaus no na. No na, xub zes ntoo nyob no na. Nyob kiag ntawm ru tsev no tab sis ntshe ob hnub tseem ntxov tseem sau zes na, tseem ua zes na no. Lub zes kiag ntawm qhov tiaj tiaj no na. Cov khaub no, qhov loj loj khaub poob poob hauv no ne. Loj khaub poob pawg lug ko taw no. Loj es los ua zes saum no poob los na. Lub zes nyob qhov no tab sis mas nws no ne, tsaus tsaus no, no tsis pom lawm na. Tseem ntxov ces las no noog tsis tau nte qe na, tseem nyuam qhuav pib lob zes zaw cov ntxov. Cov ua me nyuam ntxov thiaj nyuam qhuav lob zes zaw, cov ua lig thiaj tsis tau na. Vim las cov cov nplej kiag mas noog thiaj ua nte qe zom zaws. Ua rau qhov chaw tib tib li no na. Qhov lub zes nyob kiag qhov no na tab sis mas tsis tau nte qe, tseem los ua zes na. Xyov nyuj los? Koj tuaj twg tuaj? Koj tuaj nram tuaj tuaj tim tuaj? Koj li kuv qab mas. Koj tuaj ib rau rau taw no peb na. Koj tuaj thaum kuv ntub ntub nag thaum kuv tseem hle ris tsho txhiab hauv no. Ib leeg. Nyuj puas nyob, puas pom nyuj pem na? Nyob tas mas. Muaj hauj lwm dab tsi tuaj hais?